Hiăp Adai mơ̆ng hră Markô čih črăn 10, glông 17 truh 30. Lơ̆m Yêsu či nao, hmâo sa čô đuaĭ rai, tŏ tŭt ƀơi anăp Yêsu hăng tơña: Ơ Nai hiam, hơget kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn? Yêsu laĭ kơ pô anŭn: Yua hơget ih laĭ kâo hiam? Ƀu hmâo hlơi hiam ôh, kơnơ̆ng kơ sa čô Khua Yang Adai đôč. Ih thâo laih dŭm tơlơi pơtă: Anăm pơdjai mơnuih, anăm hơgao pŏk, anăm klĕ dŏp, anăm ngă ƀơ̆ng ƀlŏr, anăm plač tơplư̆, đŏk phuĭ bĕ kơ amĭ ama. Pô anŭn laĭ kơ Yêsu: Ơ Nai, djŏp mơta tơlơi anŭn kâo djă laih mơ̆ng anet. Yêsu lăng pô anŭn khăp kơ ñu hăng laĭ: Ih kah kơƀah sa mơta đôč. Nao bĕ, hơget ih hmâo, sĭ bĕ đah mơ̆ pha kơ ƀing rin, hăng ih amra hmâo kông ngăn ƀơi adai. Laih anŭn rai pơ tui kâo. Pô anŭn tlưh ƀô̆ mơta yua kơ hiăp anŭn, nao hơning pơngăt, yua kơ ñu hmâo lu kông ngăn. Lăng jum dar ñu, Yêsu laĭ kơ ƀing čuăt tui: Tơnap biă kơ ƀing pô hmâo lu kông ngăn mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Ƀing čuăt tui suaih kơ tơngia yua kơ hiăp ñu laĭ anŭn. Samơ̆ Yêsu laĭ dơ̆ng: Ơ ƀing ană, tơnap biă mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Aseh găn amăng jrum amuñ hloh kơ pơdrŏng mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Gơñu lăng hling đŭt hlah hăng laĭ tơdruă gơñu tui anŭn: Hlơi mơ̆ dưi tlaih? Yêsu lăng ten gơñu hăng laĭ: Hăng mơnuih ƀu dưi, samơ̆ Khua Yang Adai ƀu tui anŭn ôh. Kơyuadah hăng Khua Yang Adai djŏp mơta dưi soh. Pêtrô pơphun laĭ kơ Yêsu: Nai, gơmơi lui hĭ abih hăng tui ih. Yêsu laĭ: Sĭt biă kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu hmâo pô hlơi lui sang, ƀôdah adơi ayŏng, ƀôdah adơi amai, ƀôdah amĭ ama, ƀôdah ană bă, ƀôdah đang hmua yua kơ kâo, hăng yua kơ tơlơi mơak klă, hăng ƀu čơkă ôh, tŭ tă anai, amăng rơnŭk anai, ha rơtuh hloh dŭm sang, adơi ayŏng, adơi amai, amĭ ama, ană bă, tŏm đang hmua, wơ̆t kơ tŏm tơlơi kơpĭ tơnap, hăng tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng rơnŭk či truh.